Ella bod chi'n cael sialensau ar y rhaglen Jonathan, ond y sialens heddiw yma ydy, par un o'r rhain, mae pobl yn ei hoffi. Reit, par un rhain da chi'n licio fwyaf? Rowland. O. So ni'n mynd allan am hwyl, so ni'n mynd efo... Rowland. Jonathan. Jonathan, da chi'n mynd am? Ie. Dim Nigel? Na, hwnna, mae'n fwy at y noed i dydy. O, na fo! Am rwy'n mature, so ni'n mynd am Jonathan. O. Jonathan Davis. Jonathan. Ti'n mynd am Jonathan? Ydw. Jonathan. Jonathan, a pam Jonathan ta? Cos mae'n Jonathan dwi'n nabod. Da chi'n mynd am Nigel, felly? Na. Beth yn Nigel ta? Fysa ti'n mynd o dweud sydd o Nigel? O, byswn cert. Bysat? Di hwn yn ddyn i chdi? Yndi. Yndi. Dwi'n meddwl ti'n cael chydig o hwyl o fatha fi, byswn. Par un da chi'n hoffi fwyaf? O, y toy boy, ia? Y toy boy, Ie. Nigel Owens. Ia. Nigel. Faint oed da chi'n melydio ta? Faint i oed o? Rwy 50. Hwn, dwi'n meddwl. Nigel. Nigel, Ia? Ww, hwnna. Swn i'n mynd am Nigel. Nigel. O, dwi'n fengi am yn siwr. Yr un o'n nhw. A pam hynna ta? O, mae'r tri o'n nhw'n hyll a mae'r tri o'r de.